Já, við erum velkomin að sjáin Það úrslunleikur í Íslandsmóti Þriðarmóti Karla Dett í gang Fram á móti Haukum Tvö sterk lið Með sikkot byggarinn En Haukunir deildamestrar Og framara byggarmestrar Hvað passvordið í tölvuna? Kommer í live eða? Já, verður komlega. Ja. Þetta er tvö gífulega sterk lið. Já, þetta hvað, bestu tvö löndinni á landinu bara, myndir ekki segja það? Það bestu liðan landinu. Ja. Það 14 manna hópur eða? Já, eða. Þú ert meittur? Ég er meittur. Ekki með í dag. Eru ykkur fleiri sem eru átt? Ekki í alveg nokkar meginn, sko. Ekki fram meginn. Og ekki sem ég tek eftir alveg hauka meginn. Nei. Sýnist þau vera með bara heilir, sko. Fengu liðstyrkingu núna í veitur, hann hérna Siggi Sigur Jóns kom úr Selfossi Í Hauka? Í Haukana, vinstri fótamaður, mjög góður Alltaf gott að fá við Hauka, það rétt Það bara þannig Það bara stemming í húsinu Já, það alveg mæting sko, ég fíla þetta sko Og það fullt þjálfara til við báð meginn og Já, það bara bæði lið með þjálfara aðstóðarlega súkja þóra og liðstjóra og eitthvað bara svo eitthvað nefnt sko Það gott að sjá. Já. Tindur nýbúinn í klippingu. Já. Nýbúinn í klippingu, þetta er Við sjáum... Þú talar það að þeir sem nýja meistaróttamann og nýjastu leikmann framara líka meistaróttamann, ekki? Það rétt, framara fengur lýsningu fyrir árið, það var Theodór Sigurðsson úr IR. Þannig að... Þetta er um svipi líkni. Já, þetta er það sko. Bæði hérna, báði línumenn 2005. Já. Sjáum að... Já, þetta er svona. Hérna... Síðan er hérna framlínan, sko við sjáum haukana byrja. Þeir eru með hérna, Össur á miðinni, Gísla vinstra meginn og Birki hægra meginn. Já. Eins og framara líka með 104 og 205 sko. Já. Tindur byrjar í Tristunum og Daniel fyrir framan. Gísli, hann farinn í... Skrifandir afturöldingu. Já. Þetta hann síðasta leikur fyrir Hauka. Já, rétt. Ég maður sé eitthvað hóp í útsettakerfinni. Góður á skotið breki verið hann einn. Eitt úr Hauka. Fassu. Þá maður að koma á. Kjartan. Já, Tindur og Arthur í varnar sóknarskiptingu. Já. Eins og sem við mætti búast. Já. Sjáum við að Haukar line upp í okkar 3-3 bara. Já. Rósalega agis og virkja. Arthur kemur á í gegn, fær pushið. Arthur fær pushið, já. Ekki þetta. Ekki þetta. Tætti Grímón. Róa.
Hann á framar að setja aftur upp. Framar að koma til boltan. Stemming að báða með inn. Já. Komum við að læti bara. Garði. Svo reynir. Gerðum við áfram utanvert. Kæmst. Alltaf leið, það brotið. Já, það þykast. Það er öskuðurna, það heyrist ekki neitt í svo síðan, það rosa lætið mann. Ekkert er skræðað sem starfsmæður, já. Já. Það hendinn fyrir að koma upp síns mér. Já, komin upp hann, reynir kemur á. Gætti gegn, gléttilega, skora. 1-1. Já. Þauka keyra þá hratt eftir mig. Já, út í hot, Andri. Já, rónir. Það bara að vera út af hérna. Rónir. Kær og rosalega óvala. Já, Danni næri að halda þeim áttalega. Ísli konum við hérna. Gina miðju, næri löngu sendingunni. Já, allt komið. Chicken. Skuttar næri. Rögg tímur sendingi henni á eitt. Það reyna að stila. Ef svona feilar, það bara allt komið. Já. Ég meina þetta þannig vörn. Það rétt, það rétt. Arthur leysir inn. Kemur aftur út. Reynir í gegn. Fíkast. Ja, komum skjöld. Reynir á miðinni. Það alveg dómgæst á þessum leik. Já. Það bara fengið á besta á landinu. Já. Það bara besta hættur að fá, sko. Já, já. Góð vörn að hugum. Já, mjög. Ná til að bara tempóðu bara strax. Ég að framar að vilja komast í bra á, í ára 1-1, þeir eru góður í því. Þetta komin upp. Hann fór leysir inn á kjarra. Rosa. Á, þetta vel spila af, yfir inn. Vel og sér gott lút. Það var mjög spila. Já, mjög, mjög vel. Kæri færa hann bakvið og droppar hann í reið. Þau að koma á. Þeirna mig langur út í hótt. Úrðumar, hvað? Já, víti og tíkja slægmyndir. Mér fannst nú... Við sjáum þetta, var? Já. Já, ég, já hann inn í teik. Hann inn í teik. Já, já, þetta er rétt. Þetta er rétt. Sveigulegt. Það veit það svolítið. Leikmar. Andri á móti, Brygga. Góði félag við þeir. Skora. Öryggi. Örug. Örug. Þá taka framarar breyka út af. Breyka út af hana, jafnmargir svo. Maxari komin í hæra honni. Já, já. Það einu sleggja í honni. Já. Það alltaf að hæð. Reynir í góða rás. Á, fríkast. Það rétt. Góð ára á sjálf, Arthur maður. Gert mjög vel. Wow. Fram að skipta. Tökum á fyrir utavert. Skiptir yfir í hægri. Hann skiptir hann skoður með hægri. Já, skiptir bara með hendi. Hann sá að vinstri á læst, skiptir hægri. Já. Áhugaður. Já, mjög vel gert. Haukar halda áfram að leiða leiknum. Eru alltaf skrifinu fyrir framan. Já. Sigurinn er eftir að brotið sem framæra. Já. Þeir kan mæta rosalega óvala. Já, þeir gera það. Það er framar hafa leist að hinga til ágætla. Reynir, Reynir. Komin í gegn. Já, leist. Góð verður byrju. Já. Arthur. Það finnir glufu. Já, góð ára á sérna.
Haukar býst í vega Keiri á Andri á flottur þetta tæmiður á ótrúlega tæmiður á Theodór þetta ja ég get verið sammála þeim dóm soft en ég skil þetta ja það missi hann kannski svona aðeins og langt já tengist ábyggjara því að náttúrulega breykið var ekki komin í mark á þessum tíma sko já já það hefur gláð hefur þetta Við erum að tvið með fleiri Haukar, Siggi fyrir inn Og núna fáum við fyrir manninni Já Eyvík mun á Já Sko, mér það að markmaðurinn út af það, eigum ennþá einn mann inni Já, eigum mann inni sko, við erum einu færri Það Halli innan aftur þessi Já, hann fatt þetta núna Já Það bara að spila þessu sókn Já, Arthur Fabri kemur skorað Okkur við brekað út af það Ég veit ekki alveg Við það vanta manni á framverfum sko Já Haukar keyra Já, hanna Það má komið inn á Mikið var Það, nú að passa alltaf Það fór allt í Rygglanda Já, það fór allt í steypu Ég keyra einn, nei, tvo hægur Vil vali þarna Breki tygg þennan Vil vali að breka Þetta hans hvað, fyrsta önnu varsla í dag Þetta fyrsti boltinn í dag Og lítið markvæslu báð meginn Já, fyrsta dag Þetta bara fyrsta markvæslan í dag Já, það bara Já Þetta 7 mínútur Bara maður að taka þessu afar rólega Já Fullkomlega skilin þessu sem Arthur kemur á Vipingin Kjarri Skítið framhjá Skotir manninn í sig Láta bara brjóta á sér þetta maður Góða rásna breyk, Atna. Breyki Ó, við erum á frikostinu Ásgeir Hann ákveðnir hérna, vildi boltan Já Við erum bara að breyka, gáfum við þessu erfið tværi og breyki lokaðan er 6-5 fyrir haukum, fyrir hauka Því áttunir húnar Frámanar Ornir, jafn margi núna Hæpur í skrifanum þetta, fannst með þér Já, maður getið hann fríkast Já Svenni sér alltaf háttina í fyrstu mínútur svona Já, virkilega sko Mikil hraði og Mikil hraði og Allt að gera sko Já Það eru komið hvað, 11 mörg eftir tæpar 8 mínútur Já Aðeins neyðar núna Já Aðeins neyðar, droppin í 6 bara Tvöluvert neyðar Arthur kemur á í gegn Góð árás á Arthur Yvil varinn Ari með sína fyrsta vörslu Já Ákveð á haukum hann að keyra áttur Hildur kemur inn, það ringin í þristi Karri komin í þristi bara Haukar, róa bara Fínt bakkaði á framörum Já Framar haldið eins og áfram að vera í 5-1 með Danna vel framalega Já Já, að hæja hans á tempóinu Já, komið Kæró Lang Kæró Lýsir inn úr hæra hóðinu Gísli kemur á Þetta að Búmske Sýnum við fríkast Andri heldur inni En þá Tindur inn áti Það var á Það mikill hraði í Gísla sko Já, hann gífulega snöskur sko Mjög fljótur, bæði Gísli og Andri sko Nei, Gísli og Össur segir Hann geti komið sterkur inn í þetta Já, vel varð Afturlningarlið Vel varð Næsta ár Já Hendin uppi Það eru marga sendingar komnar, veistu það? Nei, ég ekki vissu það Ekki eru Skoti bara breki með hann Hætti með, hætti með Góðu bolti Bolti breka Mikið er ekki, 6-6 Álfur sendið á breyka Haukar alveg pressu Má sendingunni á fríkast Rétt Fín vörn Já, fín fórverðna hjá Reyni Nær ekki alveg boltanum en að nær manninum alltaf Vel sitið í stúkuninu Vel sitið í stúkuninu Já Komar aftur í
Kæró inn. Já, engin innlýsing núna. Össur á miðju. Hratt á. Innlýsing. Þarna kemur innlýsingin. Það bara að telja rétt. Þessu út áttur. Össur fer. Þetta kemur í. Fangluðu. Já. Það bara að keyra. Hörðu maður. Mér við tvær mínútur á hann hinum megin, þá ekki ólítið að þetta séu tvær líka. Svipa brot svona. Já, nei, það er gula. Það er gula. Gula komið. Já, þetta ekki að vera að halda svona allt í orðum allan leikinn eða? Búast í því, sko. Já. Hvernig fóru deildarleikinni hjá þessum liðum? Framarar typu leiknum á ásöldum. Já. Það vantaði líkil menn þar. Já. Brykja ekki með og kerfa ekki með. Já. Og unnu síðan hérna á heimaði í lokinn. En Hauka voru vissulega búin að tryggja sér deildina þannig þá, sko. Já. Hér eru alveg Hafþór komið skynið svona það. Hvernig líkast. Þannig að svona erfitt að meta deildarleikina. Já, nokkulega það. Mikið af stoppum í leiknum, veist mér. Já. Það veit að hann fær aldrei að flæða alveglega. Já. Þetta nýðlega... Það kemur á... Skítið framhjá. Þetta nýðlegt skot hérna hjá Arthori. Gerði sig ekki grein fyrir hvað með mikið pláss í skoti strax, held ég. Nei. Össur kemur á... Pindur... Þú var þeir... Já, vil væri að breyka. Hann aftur frákvöstinu. Jæja. Þetta er svo leiðileg mörg að fá sig. Já, þetta ennig dýrt, sko. Já. Hann vil gera það áskerið svona. Já, hann gerir þetta vel hérna á línunni og já. Bara eignir sér til þessi frákvöðust. Já. Það Haukar. Arþó kominn í hvíl og Eli kominn hérna á. Já. Haukar þetta hæð, mikil hæð. Góð vörn og Birki. Þeir eru mismyndi típur á leikmönnum. Já. Annar meiri sleggja, hinn meiri gegnumbrotsmaður. Já. Já. Það sé leikurinn. Það sé leikurinn, eftir tvö touch. Já. Áskefin fyrsta og... Það er minn sinni. Haukar yfir með einu. Birgir í árás. Það er losað henni. Já. Út á eið. Hann fyrir í skiptinguna. Áhugavert, en jú. Áhugavert tímasetning. Birgir. Ætli að fá skamlega frá Halla núna. Já. Já. Það sem bara létt. Það bara létt hei. Við höfum séð að vera. Við höfum séð að vera. Sjöfn í frauka. Þetta eru jöfn markadreifingin hérna. Það eru þrír með tvö mörg á haukum. Stoppa leikinn. Þetta stoppa sér leikum maður. En hefur áfram. Gá boltanum, teipa boltanum. Já, engin markar með tvö framhældur. Kær kemur á. Vitta komið sýtavert, miðist eitthvað. Það eru góður. Já, já, kæri góður ekki. Jú, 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 nett á það henni. Það var allt áfram hérna. Vel framal hérna, Haukar. Ég liggjum við ára svona nær honum víti. Nei, nei. Fíka skynna bara. Mér finnst að vera inn í teik þegar hann að skjóta. Já, framar er ekki sáttir. Ég liggjum við á Líkast aftur. Vantar allt flæði frammi, sóknilega. Já. Ná ekki láta boltan ganga. Danni, með framarið boltan. Það er að Haukar tekja verið þess að komast þrjá mörgum yfir. Já. Dýrt að missa boltan svona, sko. Kemur út í... Það er Kæró inn. Hottana kemur út, kemur á. Siggi, já, við erum lokað. Við erum lokað. Hann heldur inni sínum mér. Össur, Deyfus hans finnst hann með. Hann fær hann aftur, kemur aftur í árás. Fyrir árás. Fyrir Birki. Einn á línu áskip. Línuna. Áskipin sér þriðja mark í dag. Kemur, kemur á, reynir sig að Teddy skorar. Hann
Hann vill þetta ekki sko. Ekki stóð með þetta. Já. Þetta fínt stóð. Já. Svona vilja hafa þetta. Já. Ekki vera að stoppa leikin strax, láta bara vita eftir það. Gott. Kom út í Kæru og einn. Já. Framar að droppa hann í 6-0. Reynir á móti Gíslana. Gísli kemur í allt og léttir í gegn. Vel. Og í framar að næstu með frákasti. Áskjum með þriða frákasti. Já, já. Kemst ekki gegn samt. Auka stilla bara þrjú. Já. Vel væri á breyka. Já, góðvarsla. Hvað Birgir með? Þetta fjórið boltinn hans. Birgir með fjóru bolta, þrjú. Ari með einn. Birgir með fjóru bolta og þrjú enda í höndunum hjá Áskjöri. Já. Össu kemur á. Vísi gegn. Nei, hérðu, já, ok. Hann ekki inn úr okkar sjónarhorni en ábyggir þetta rétt. Já, hann sér þetta vel en það, Jónas. Hann ekki betra sjónarhornin enn Jónas, þannig að... Þannig fikk ekki högg. Já. Hendur áfram. Haukar, þrjum höggum yfir. Tindur heldur þá inn í sjónmila, kemur ára sinna. Við mann í sig, brotið. Skiptir núna. Já. Reynir kom aftur í 5-1 að auka niður Danni inn Góð árás, gott gert. Veldri, Danni dróðs hans frá mannum Já, gott er ekki að frá hana Já, bjóð sér til plósanna sko Já Droppan í handa 6-0 já Ísli, Birkir, út í hóttnið, Andri inn Auður, hausaði breyka Einhvern veginn endar Áskeið með boltan aftur og skorar aftur Það er ekkert hús þegar hann er að reyna að taka boltan í teika. Það gengur ekkert upp á í frákastu frá það. Nei, þetta er ekki marka munur og þau á þrjú mörgum frákastum. Já. Það munar það, fjóra marki á Áskeiri. Já, Áskeiri með fjögur. Markaðastur, hauka með því. Vili. Það er ekki smá fórfinduna. Árás. Klass, það fríkast. Já, ég meina þetta alltaf hringast, alltaf brotið á kærana. Össur Jón. Reyni kemur á... Reyni. Skórar. Skórar, og það eru tæmið líka. Já, já. Á Áskeir. Best leikum var haugengu til, fara út að kvíld. Já. Spurning hvernig framar að nýta sér þetta. Já, þetta er fyrsta brottvísun hjá haugum. Já. Og... Þetta er eitthvað sem þau nýta okkur. Kom okkur rannlega inn í leikinn aftur. Við erum tveim okkur undir, búin að vera svona 3-2 og flakka þar á milli. Já, haukar, jafn margir í sók. Já. Bóas kemur inn á línuna. Hann er nú skipt af hann alveg svona, þegar ég kemur mótið að nota hana, en... Jó. Gaman að sjöka að gera á línunni. Framar handa 6-0. Er ekki frá. Kemur á kjara. Já, búin. Fín vörn. Fín vörn að kjara. En taktís þarna, já, og haukum bara að vinna sér einu mínútur, sko. Já, sækja fríkusti. Já. Er ekki nýtt. Gísli kemur á. Höndin er uppi. Ó, þetta er leikurinn. Góð feitt á hann, gott feik. Þá keyra framarar. Framarar. Fyrir skiptingu. Í, missa boltan. Bóas næði boltaninn. Við köstum hann bara frá okkur. Þetta er ekki góð nýting af brottvísun. Nei. Vísa það. Hukkar og alveg niður. Það getur komist í fjögur núna. Já, það tekja að verði það í fyrsta sinn. Já. Gísli kemur raun og miðju. Kjartan stíl þessum. Tók bank. Skorar. Mikilvægt. Mikilvægt. Við erum alltaf hlutleysir sko. Já, við erum ekki hlutleysir. Við erum að HVC TV samt. Já. Já. Ó, það var hlut. Við erum hlutlausir. Það verður hlutlausir. Ég er fram TV. Ætlum við 13. Æ, ég held að verðum að fram TV, maður. Hauka er komað hérna. Stöðuskipti. Þessum að miðju. Við skipta út. Boltum við það. Fyrsta boltan. Ekkert dæmt. Ekkert við það. Ósáttur þetta hann Birgir. Róa niður framarar. Það eru þrjár sig eftir, ég ná ekki svo komin hann að... Ja, herru, við keyra á. Vindur. Út í hot. Já, brot. Vel brotið á andan. Já. Það eru konum með mann fyrir framan aftur. Já, jafn margir. Jafn til liðum. Já. Siggi fyrir framan.
inn á. Já. Fram að geta minga niður í eitt. Já. Haukar til tækifæri til þess að sitja í fjögur rétt á hann. Það rétt. Svo hún handboltinn fljótur að rauðast. Já. Kjarri kemur á. Það ekki að brotið hann á hann alltaf hana. Já. Þetta með boltan á nakkanum einhvern veginn. Gott skot hennir inni Boltinn inni 12-13 Ver hann í stöngina minn Já, mjög tekur hann á þessu nari Fyrir markmanninn Já Ísli Þessu Fín fórinn á reyni Það reyni lýsum svona Það að leita Ásgeiri sem hefur verið svona Atkvæm eftir í mörkunum alltaf Já Fær mann í sig alltaf varnalega Miðuna, kemur á skotið, skotið breykið vel Hvernig þessu fríkusti? Já, það framara Já Framara, frákvæmsti Fyndur Mál Fyndur Mál Eyður Eyður í rík gegn varinn Nei Farinn í kassan Var þetta í Víjar hérna Sko, Varsjá eins segir Þetta fer ekki andlit á honum Varsjá segir kassi, sko Já Hann fær, já Eyður fær 2 mínútur Eyður komið 2-2 í fyrirhálfleik Já, ok Mér finnst þetta Dómarinn dæmir þetta Já, dómarinn dæmir þetta Mér finnst þetta óðalegt að fiska svona Nýta sér regluna svona Mér finnst þetta óðalegt Já En það þetta mín persónlega skoðun Fyrir takkist þér endur Já, við erum komin 2-2 Eftir aðeins 20 mínútur Já Þetta hvað, þriðja brottið sem hjá frumherum? Já, fjórða Þriðja Já Og Haukar að fengja eina Já Haukar getur sett um tvö núna Já Össur fyrir inn Já Settur hann út að breyka Haukar hafa spilað vel manni fyrir Já Hann var náðum koma sér í dauðafæri í öllum þeim sóknum fyrst með Já Arnþór kominn aftur inn úr Já Smá kvíld Á, það ekki fríkast Já, hann inn teik þegar hann í rínum með það, þetta víti Sækir víti hérna Reynir fyrir punktin og það gegn Ara Skora 13-14 21 á hálfliðin 40 sekundir eftir á brottvísun, Haukar koma á Það nýtt sér að allan hún í síðaskipti Vel valið og losa niður hótt aftur Já, já Dauða færi, skerir þetta vel Mjög gott hérna Þeir eru góðir enn fleiri Sigurður Snær Með hans annaða þriðja mark Já Haldur kemur á Þeir eru einum færri Það finnir kast Það er alltaf þær Þetta var þriðja markið hans, Sigur Finnir kast Já, margir liðum Já Reynir Þeir eru viss í boltan Þeir eru reynir nærum tilbaka Á kjara Hálfur utinn í farin hérna í augum Arthurinn Færi Skóra Mann, hluti maðurinn að Já, komast haukar í það árást Siggi liggur hérna sárkálinn hérna Hvað, sjáum við hvað gerir sérna í Nei Við sjáum þetta ekki Sjá Hvað gerir sérna, sjáum hann fara hérna á Já, hann heldur bara þegar það er að vinna bolta Já, mér sýnist að einni lendi eitthvað upp frá hann Já, mér sýnist það líka Þetta er von Þetta er von Kemur einn nýr maður í hotnið hann, Darri Þór Já, hann kemur bara maður í mannstöðu Já, kemur smá kvíld að Siggi Fyrir kælingu Já, ég vonandi að það sé ekki alvarlegt og komið bara einn á aftur Hann bara góður í þessu leik Já, mjög fyrir að honum að halda Birki komin að miðuna, kemur á Skítur Og það er á gott skot hérna Virkilega góð örfinn skeitt hann Birki Framar er ekki tilbúinir einhvernig bara í árið sinna Arnór, nýra í hotnið Og skorar hann Já, vel gert 5-16 Einsmarsmunur Haukar Hæja ekki á, þeir halda pressu Ísli kemur á Já, fríkast Góð vörn og yfir því
Tindi komið smá vild í vörðinni Eli í þristinn með reyni Já Arthur og Danni íta út Það þingi í þristunum, það bara þannig Það þingi í þristunum Birgir Járás Birgir kemur á Vil losa, fer hann í fótinn eða, nei, segir dómarinn Nei, allt í góðu bara Halda boltana sá Össur kemur Járás inn á miðju Reyni klára blótið Flott vörn, flott hjálp vörn Já, fínvörn þannig á framörum Hafa verið þettar í 6-0 heldurinn þegar er með 5-1 Já, tölvöld Og Birgir í skoti Gott skot, þrýr upp í háavörn og hann setur hann samt bara Birgir snæðir með sitt fjórða mark held ég Já Arthur út af Eli heldur inn á Já Hverju kemur á Losa niður í hórn aftur Eða skorur aftur Já, skorur aftur 16-17 Lætur hann bara niður í til þess að riski ekki andliti Já Haukar róa Þeir róa, ja. Haukar róa Búin að vera hrað í þessum leik, komið 33 mörk eftir 24 mínútur Já Það myndi ég kalla það svona hefðbundar hálfleikstölu, það það 5 mínútur eftir Birkir aftur upp, varið, framar af frákastir Gott frákast Hæru Hann nær hann á þetta sem að hægir á bara Nei, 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 nei Sér ekki manni sem gefur hennar bakvið Góð vörð þetta, já, Birkir snæði sem að Virðist svolítið þreyttur Já Skilja hann þessum Já, ég búin að vera að hlaupa hennar bara á sprettum í 25 minútur Já Hægir á og fá smá hvít hérna í 10 sekundur Já Gísli með góð ára á skýli kárarann Góð vörð Össur, fyrir gegn Flott vörn hjá Nei Hann skyldi sér leið, segir hann Hann segir einnig Hann reyndar, hætti hann að segir þetta í teg ára fyrir út Þetta mjög tæft, sko Já, já En jú Þetta sem dómurinnum Já, já Það var Andri fann að koma á punktin Skorar Fyrsti tilbú Það getur að flækja Hjókar tveimur yfir Já Bóa skoðum fyrir framann Já Það, já, sikkert það meitur Já, eins og er Eli Góð ára á skotir Fast Alveg fyrir skot Góð flytta Já, virkilega Róa niður haugunir Spurning hvort að Það, ég held sko Ef með leik sem svona rosalega hraður sko Já Þá bara muna svo miklu sko Það skiptir, það svo mikil, það líkil mál bara að vera með gott þól Og spurning bara, hvað fóðu liðið sem er betra þól Já, ef þetta að halda þessum hrað Það skiptir, það er úthaldið að hafa meira árið en gæði held ég Ásgeir nær rífan til sér en það fær vítakastir Já, það er rétt Já, já Það er góð sending Ég er gert hjá Ásgeir Góð sending í Gísla Vel staðið Ásgeiri Nær boltanum á það Rífum það til sér Stoppa tíman Fannar Kemur inn á Þriðja vítið á andra á í dag Já Setja bæðið á fyrstum búi Boltin eitthvað blautu, vill skipta um bolta, fær það Já Það Andri og Bryggi saman í 19. Stiðinu, félagandi sko Já, þeir eru þar báðir Já Þeir þekki hvernig hafa verið það líka lengi bara uppbótningaprógrama sko Bryggi mætti Tekur hann að teppa og Bryggi með hann 17-18 Mummi er völva, hann spáði vörslu Það er sjöndi varinn boltinn hjá Brega Herru, þeir taka reynu úr umferð Já. Og íta rosalega hátt upp á Eli og Karra Danni þarna var hreifalegu sko Já Mikið plássjóð hana Skiptir miklu máli að vera alltaf á hreifingu sko Já, kemur þá Eli kemur á Karri Á Eli í gegn Jafna meiti, 18-18 18-18 Það er ekki búin að jaft sem hann 3-3 held ég Haukarnir Verið allt keyra Já Hann er Framarinn að jafna í fyrsta sinn síðan 3-3 Það er rétt Takk ég
þá fær Kari smá kvít varnarlega, Arþór kemur inn í hans stað. Já. Framar að halda í 6-0 með aggressívum tvistum. Já, og til svona álgera skál. Já, Gísli. Kemur á blindu. Já, fínt bara. Sigurður hérna komur inn á stað fyrir Birgi. Gísli skoti. Hann feikaði uppstöki og fór inn í skoti. Já, já. Já, og sending upp á Eið sem slúkar þessu, framar hann yfir. Framar komið yfir, fiski til leiknum. Já. Hann kviknar í stúkunum. Þá kemur góð sending upp reyka. Birkir eftir inn á, einu og hálf mínútu eftir. Já. Mæsi, spennandi leikur. Já, já, það hiti hérna í húsinu. Össur í árás, áskiptir yfir frá, þetta nær ekki að grípa boltan. Fríkast bara. Nær hins vegar frákastinu. Já, já, já. Amandi dómarans. Danni svolítið setni það sko, Ásgeir var með hann, þetta ég ætti rétt sko. Já, ég held að þetta líka. Ásgeir var með hann, Árnandanni hoppar hann sko. Já. 1:14 eftir. Já. Á fyrri hálfleik. Búin að vera vel dæmdu leikur hingað til. Já. Virkilega. Ekki sem að tala kvartuði sko. Nei, ekki neitt. Bara ákveðin lína sem við erum að halda sig við. Já, það bara hrósa því. Já. Hann og góð ástakur við reyður EHF dómarar. Já, það rétt. Birgir. Birgir með Rósalma Gísla sem hefur ásum breykt. Yfirvæðarfitan á. Yfirvæðarfitan hjá Birgir. Hún mjög góð, sko. Já, hvað fríkast þetta? Já, já. Það hefði getað að segja víti fyrir mér. Reynir stendur henni í teig. Hann vildi víti. Kemur því. Eiður, næra kláran. Góð vörn hjóli. 50 sekundir eftir, hendi kannski fyrir að koma. Já, já. Gísli. Ein. Össur upp. Skot. Uish. Vá, sleggja. 19-19. Já. Horfði aldrei á markið, hann bara stökk upp og dróði tilbaka. Já, já, hann veit hvað er markið er. Já. Fjölbreyttur leikmaður. 30 sekundir eftir og það er ekki leikni að koma ennþá. Það er rétt. Halli, Halli takk leikni núna, hann er ríkvað það. Hann stendur með leiklið hérna með grænspöldi. Já, já, hann tekur hann. Leiklið. Já, já. 22 sekundir. Eftir er að framarar taka leiklið. Já. En já, hann er fjölbreyttur leikmaður hann Össur, sko. Hann já. Spilar hótt í meistara. Já. Í haugum. Sem að voru að komast í úrslit svona, lengi að koma hérna Eru búin að spila mikið eða? Já, hann er að skipta við hérna Stefán Rofn í hjónunum. Já. En síðan just, í eins og í þriðarflöki kemur hann inn sem miðja eða skipta já. Eða... Já, gott að geta verið svona versatile leikmaður sko. Já, hann er það sko. Mér sýnist, hvað er hans hávaxin heldur við? Æ, ég veit ekki, 88, 9, hann er alveg fín hæði hún sko. Já, bara hæði sig getur einmitt leist allar þessar stöður af sko. Þetta er eitthvað sem þjálfarar elska. Já, eða gott fyrir þjálfar hafa já. Svona fjölhæfa leikmenn. Já. Skoðum hérna markaskorunina. Þá er Össur orðið markaðastur í Hauku með 5 stiki. Reynir. Og Reynir með 5. Markaðastur framara. Já, svo fjögur mörg Eiður. Ari tengur með 2 bolta og Bryggi með 7. Já. Þetta er því miður hafa flestir, ekki því miður, flestir boltnir hafa, já, já. hafa endað hjá Haukum. Já, já, Ásgeir hefur eignið sér boltana já. Sem að Bryggi við. Það er bara staðan. Sjá hérna hvað framarar hafa stillt upp í. Ég veit að það hafði líka masterclass hérna. Þeir halda að taka Reynir umferð. Já, þeir taka Reynir og Kjarvar umferð. 15 sek. Íta niður. 3 metrar. Já. Reynir, Arþór, Kjarri. Og niður í hótt. Eiður inn. Og skora. 29, 3 sek. Hendur hann uppi bara. Já, já. Alvöru hárgrislinn reyðan. Já. Sett hann bara rétt yfir hausinn aðra. Framar einu yfir hálfleik. Já, 29. Ef við skoðum þetta með að við Haukar afturelding, lokaleikurinn. Já. Þá voru 40 mörg í leiknum. Það er 39 kominn í fyrri hálfleik. Það er rétt. Hvað það? 23-17 ekki? 23-17, já. En við þökkum fyrir í bil og sjáumst þegar að síðar hálfleikur kemur í aftur. Komum aftur að vörum Hæ, skori.
Sæl verið aftur og velkomin í seinna hálfleik Fram Haukar í útlutakeppni yngri flokka þriðji flokkur Karla Já, staðan 20-19 fyrir framara Búin að vera jafnleikur í allar áttir hérna Já. Í fyrra leik Framara búin að vera undir meiri hluta Já, Haukar búin að vera leiða leikinn og framara komast yfir 19-18 í fyrsta sinn Já Leikinn fyrir aftur Við sjáum að Siggi kom aftur inn á, sem frábært bara. Já, gott að sjá hann sem kominn aftur inn á og hann sé ekki alveg meitur. Já, annars þetta bara... Þetta ekki bara sömbyrjum liðu við fyrir. Ná, leins bara. Já, já. Arto kemur á. Hver hann að búmið skefin sín. Já. Reynir, kjarri utanvert. Skorar. Den fríkast. Já, ég hefði aldrei flaut, en jú, það fríkast. Já, já. Þú með skefin sín, já. Alltaf sama, klassiska. Já, já. Arthur kemur einhver að forfittu hérna. Kemur á svona á. Fín vörð til Birki. Var alveg hérna að passa púsið. Já, við ekki að púsið. Reynir kemur á með vinstri, fær fríkastið. En Ásgeir, sérðu, hann eignir sér þetta frákast líka. Ásgeir með frákastið náttúrulega. Ekki bara sóknilega. Nei. Það kom nú fjögur fríkastið eitthvað. Mínúta kom inn í mínúta, fimm fríkust kom inn Þetta maður vilja sjá Reynir losa hann yfir Arthur Já Þar kemur inn á miðju, Reynir vill ekki sjá það Fyrir skotið sjálfur, nær frákustinu og svora Hvað er því? Með vinstri Vel gert hjá Reynir Með vinstri? Já, hann til lefti Krókur Gísli kemur á Gísli ára á Hratt að losa, byggi fyrir inn á hot Andri Já Örug Andri var tilbaka Já, örug Þeir sem myndu að búast, álfurur hraði í þessu, framarar, Geirá, Arthur upp og skorar. Já, það búið að haldur saman hraðanum áfram í síðar álík og verið fyrri. Já, spurning, Eli kemur inn í vörðina, Arthur hvílir. Já. Arthur hvílir, Vardal í vörðinni. Já. Pindur er þá til hliða núna. Já. Það breytingin á fremurum frá seinnáleik, frá fyriráleik. Já, er einnig, já. Í Eli tekur varnarlega, en ekki Tindur, enda í 6-0. Þessu kemur á. Birgir. Birgir inn. Kemur léttilega gegn hérna. Þetta breytinu vel. Já. Þannig ítti aðeins og látanda, svo. Já, aðeins og hljótur ekki hoppa til hérna. Já. Arthur í gegn aftur. Þannig að hann verja frá sér. Armistin til því að bolta. Þá geta Haukar jafna. Já. Arthur að komast vel á milli, sko, það bara kraft í skotin. Já. Kemur á, komur í sænska. Alltaf bóttan í hóttinu, Gísti, Rónir. Á, Lindaru. Já. Sjáum við Sjöli vinstra megin, Ísla með inni. Skipta hérna, þessu kemur á. Kemur ára svona, lærðu hljóta á sér. Já, flott verðin út annað á reyni. Já. Loka saman. Gísli Birgir Flokkvörn á honum, fín vörn Össur á Fyrir utan verð Fín vörn til hérna Flautað Siggi komin í góðan sinnsanda samt Já, já Svolítið hljóttir á sig kannski aftur þetta en Hendi komin upp Birgir hoppar Tekur skoti hávörn Flokkvörn Ein sendi komin Flott hávörn í raunin Já, mjög Gísli kemur hægt ára ás Það sem að skoða Birgir Já Sendingar kom, sendingar búnar Já Hann harður á sínu bara Já, já, bara gott hérna Össur ekki sáttur Arthur Eyrðu Fyrir hendur hann þetta, þetta alltaf dos Alltaf hægt Það myndir á Birgi Birgi vil meina að Arthur klemmi Já, kræk í sig hérna Má sjá Sjá að koma á hérna Arthur Klemmir ekki, Já. Ég sé þannig ekki hérna klemmu Nei, ekki hérnur Tvær mínútur Það eru framarar einum fleiri tvær mínútur Spurningin er nýttur það Arthur virðist vera ítt ykkur staðar Spurningin hvernig framarar nýta sér yfirtöluna Það var ekki, fór ekki alveg vel síðast Nei Já, það köstuði boltanum frá okkur einu sinni og... Já.
Já. Þannig að stilla upp hérna. Taka tvo vinstri stuttan. Reynir, Góvis. Fríkast. Já. Aftur, fyrir vinstri stuttur. Reynir upp, út í hopp. Þetta á Eili sem að skora þarna 23-21. Þá eru haukar ekkert að flýta sér, enda manni færri. Já, slagir, jafnmargir í sóknunni. Já, hann Sigurður Bjarmi kemur inn á einu í stað Birgis. Bjarmi kemur hæra meginn. Þá horna Júka. Gísli á rás. Gísli á utavert. Flott vörn. Gísli kemur á, nei, skipti. Össur. Össur kemur á. Árás. Fín vörn, nei. Kemur, hann kemur mjög lett í gegn. Góð árás. Kjarri var held ég að reyna að sækja rauðning. Þá stilla framarar upp, taka sama kerfi aftur. Úf, tæft. Eyður inn. Sláin út. Sláin út. Jörðin sláin yfir. Á geta haukar jafna metin. Já. Staðan 1-1 að menna brottvísuninn hefur verið í gangi. Þetta kafli sem að haukar koma þokkalega úr. Ekki alveg nóg góð nýtinga framurum. Nei, framarar þurfa að gera betur í svona. Kemur á, klippir að sur, dauðbolti. Kæra nær honum, hefur viljast fótana kjartan. Enginn í marki. Og hann skorar klókt hjá Danieli öruggi Daniel flugur hana 22-24 Arthur verðist vera kláin í slæðin aftur Birgir Góður að brotið á hann Góður sem Danna Hann vil vinna hann að fyrir andlit á honum, ég held hann að fara augstuna fyrst. Er það ekki? Fyrir það hann að, dæmi ekki tóða. Kemur þetta í Kairó, stuttur Kairó. Innlýsing, aftur út, þessu kemur á. Það að losa hann rétt hérna á Birgi sem að kloppar. Laðin í klóa að breyka. Það var bara að keyra hérna, Kjarri kemur á, fyrir utavert. Þrýkast. Kjartan. Er ekki bara allt út þetta? Ja, svona 97% til við gata það. Þegar hann fæði boltan snemma bara. Ja, það fer hann út á hann, hann vill komast í gegn þar. Já. Ég líkja mér á. Reynir róar. Nei, fyrir gegn sjálfur bara. Já, kæntu gegn hennar hægilega. Hann þarf að gera sjálfur. Fær högg á andliti, segir hann. Fær eitthvað touch í andliti virðisverða. Virðisverða, já. En haukar keyra þá og nýta á vantumanninn. Og Reynir, já. Hérðu, það bara virkaði mjög vel hjá hann að býja bara. Já, bara taktíkst hjá hann. Bakka mátilega hægt. Og bara blind. Hann ennþá hann kvartandi á hann andliti. Skiptaði hann að Arthur kemur inn. Arthur reddi í action aftur. Já, já. Gott að sjá. Haukar að spila á sama liði og við byrjuðum bara. Arthur kemur á. Reynir. Dæðum að fríkast hérna. Og DOS eða? Nei, minnst þú. Reynir lendir ofan á hann sko. Já, það ekki. Já, bara fríkast. Hoppið á með þetta. Já. Kolli, getur þú ekki greið það? Tónlist? Ég hef aldrei tengt tónlistinni þann. Getur þú það sem ekki það? Út af. Ég kann það ekki alveg. Ég er tölvöftur sko. Þú þarf að taka þetta á þig. Sjáum við björna. Tuttum fyrir 23, haukar svo. Gísli, Birgir, Össur. Birgir kemst allar í gegn og hundrar svoleiðis í slánum. Nákvæmlega það sama hérna meginn. Já, já. Örfittan skiptan sláði niður. Eða sláði út af. Já.
Arthur í næstu í skrifum Arthur í árás Góð árás, fæ manninn svo í sig, fríkast Fríkast Ég nefði ekki að heyri í flautunum í á dómaranum Nei, ekki að Reynir Kari kemur Inn á miðju Inn á miðju Fríkast Fyndi Arthuri og því líka varslan maður XR Arthur hérna Já, Ari Tignus með svakalega varslan Svakalega varslan Já Össur Gísla Hérðu, það eitthvað á, Áskrið, nær að koma sér gegn hérna og skórar í hlut Andrið bombaðan beint á Áskrið bara Arthur kemur á Fótur Arthur Hérðu, lífsbolti ja. Smá kafa sérna Það talaði við Róbert með tónlistan áðan, sko, hann sagði alltaf að græða sólu bara, en... Jaha, jaha. Koma hérna... Gísli, Birgir, Össur, Hauka geta jafna hérna. Já, 25. Össur á miðinni, kemur á. Össur. Á Gísla, utavert. Og... Já, líma að kæra. Reyndi að fóra sér á daginn Já, hann reyndi en það gekk ekki nógu vel Nei Það fóðu þér annað að taka við til síðan Gísli kemur á miðju Kemur ára svona reyni Já, og... flott verður reyni Já Össuru Össuru, út í hótt á andra, andri þröngu Þröngfæri Og hans... laumar hann á næg, þannig að breyka Ég held, var þetta lína eða? Gæfti Framar að koma á, á brotið Sjáum þetta Sjáum þetta aftur ekki, ég sé það allan ekki Það ekki óljóst Nei Framar að stilla upp Arthur kemur út í kvíldina Ili 25-25 Já Stilum á Gísla Átján mínútur og 40 sekundur eftir Og skórar Lekur í gegn Já Kraftur í Ili 26-25 og Siggi kemur hratt á Já, róanur Já, gekk ekki alveg Eða er komið inn í þeim alveg krafti Já, hann bara komið með marga góðar ársæður fyrir höndframara Mér sýnir svona útilínan hjá frömmurum hafa aðeins meiri breytt heldur en hjá haukum Já, rúla aðeins Gísli á, Eli Og þetta var beint á Þannig að heyrðu þetta flöyti Fær fríkast, já, við heyrðum flöyti þannig Fær fríkasti Birki kemur hann á miðju, Gísli herra meginn, herðu, hann má ekki í náboltanum, herðu, hann heldur þetta annað það Framvæðu að tvær mínútur hann á Ásgeir, stefnir gott hann á strax, þetta maður Ég skil að framar að vilja þetta en líka algjör áþur að gefa tvær á það Það eru mjög ógjör að ferma leikir maður Leifu þess að flóa aðeins bara Eli kemur á Róa niður Eli kemur aftur á Kjartan Sondi búin að vera þögull í dag, finnst mér Komið tvö mörg Hann á svo sem við móti góðum varnarmanni Já, vissulega, vissulega Eli með skot hann er inni Þetta fast Þetta fast, það er sér Össur, kemur á hennu miðju Mæður sendingum á Það er að finna Ásgeir sem að Úr, reynir að hausa Reynir að hausa brekja hana Brekja er mjög sáttir Út á yfirtöluna Reynir Eyður inn Eyður Og skórar 28-25 Og það er mesta fóruð að framvara í leiknum Já, þrjú mörk Haukarnir róa niður Haukar stilla upp í hafa Já Hann komið með
kemur út í Kairó Leiksli spjaldi hann Einar Jónsson láta hann á baki Gísli kemur á, ég verður að fytta hann Já Góð hjálp börni á reyni Já, fín vörn hjá framarum Kenslum á Eli en næstum við að mættu Vara Merkur eru framarag Hann Garpur Drúsin að hitta eitthvað upp Já, þeir vilja fríka þannig En það það ekki vissulega brotið á Gísla sínist mér Já. Í sendingunni Þetta einhver smá hérna kýtugur myndi þetta á Andra Andri brjálar þetta, hann veit að meina að haldi í guðanum að Þetta nær bara Þetta ekki það sem fá Líta út Heika á Eli Heika börni komið mjög framalega Já, komið í þrjá bara Já Ég sá meiri seyfingu Já, skrif Nei, þetta ruðning, þetta ruðning Já Þetta ruðning að kæra Já Þeir að keyra upp hana Og við erum í sjálfur Ó, breggið er Beint í löppin hans brega Við varum að brega Breggið á með sinn tíunda bolta Haukar handaboltanum fyrir innkast Hann tekið í persónulega að sjá Skarpeitaði Mér finnst þannig svona það smá taktur í þegar að markmenn sjá aðra markmenn hitti þá Nei, verða það að, sko. Að verða að onna sig bara Þeir vita það, það onn eða útaf Siggi, eitthvað við svona Sigga eru einu ferri en það haugan menn Gísli Gísli ára sinna Fyrir það fær fríkasti, já Siggi eitthvað tæpur í fætinu manna Tengist þetta ekki eins sem gerðist þetta í fyrirhálfleik bara Gæti alveg verið sko, sagði svo svona góð vörn hefði Eli En hann sleppur við tökum við það brottir sjónuna Já Það eru við séð með fjörg út fyrir þetta Össur Andri Fyrinn Styrkilega Og bendi sinna tenta bara Virkilega styrkilega afgreitt Já Hann er bara ennþá að benda tenta hérna sko Já, já Það einhver hiti hann í hóttunum Það hiti í hóttunum það sko Framarar, haukar alltaf þrejum vörnum sinni hann Þegar ég kemur á Reynir Á Eli í gegn Og Mark Spila hjá framurum Hefði ekki vítið að klúra Keira þá Tauka keira á Össur finnur Ásgeir, nei Reynir finnur Ásgeir, finnur hann ekki Eyður Eyður komin einn á móti markverði Úljöfnir maður Ari Dyggsson Sætt Hann svimti bolti Ari Dyggsson með tvo Birkisnaður fer utanvert Og skórar Hauka minka í tvö Þetta eru svakalega myndir hérna í framhúsinu Mikið gera sinni í húsinu Já 13 mínútur og 40 sekundur eftir Herri, Arnþór Sævarsson kom í vinstra hornið Já Tendi út af Já Eli Og reyni róa niður bara Kjarri, út í hotna og í Hotna og Eiður smeykum við taka færi hérna Já, fyrir gaspara Endur brjóta á sér 29-27 Það spennist í þessum leik Já Eli á Klippur einni Kjarri, reynir Kjarri á sér nátt Í gegn Hans áttunum hérna. Mark Gísli, hálfum skrifa eftir á þá nýtir hann sig það Já Össur Fyrir Ásgeir Ásgeir Og skora Framar að vilja að denda línu þetta Já En dómar er með bestu augun Já, hann dæði mér þetta Já Ásgeir með, hvað, fimm eða sex Sjötta marki hans Sjötta marki hans Búin að vera mjög góður í dag Já, búin að vera góður, verðnarlega og sjöfnilega Já Þeir halda ennþá út á Þrjum verður Tíu metrum eða eitthvað Kjarri í gegn Í gegn og skorar, hans þriðja mark Við vorum að tala þá þannig að framar að vanta meiri framlenda hæra með frá, Kjarra Já Það mark hérna, Reyni kemur í smá kvíld Gísli, Ásur Herru, Rauðningur Já, ja, ég saman Hvernig er Rauðningur í Ísla? Hendina á fyrir framan og Kjarri fær Rauðningur sem fyrir svip á hann, sko Já Já, hendur nú undan sig bara Þetta er bara lína sem dómar að halda Já, já Og er Marel líka, já Marel kemur inn á það Já, Marel Baldursson Framarar svona að rúla kannski aðeins meira Þeir hafa aðeins meira Þeir um haukanir Já Kjarri fyrir utan eftir Í gegn Það er fríkastið Fær smá púss hana Þetta þau eru ekki að þurrka hérna núna Já Það verður sér eitthvað ítt þetta Gísli líkur eftir
sýnist mér. Já, er það ekki, jú. Mín tanning segja Gísli. Sjúkið þá er að kalla þær inn á. Hann fær alltaf, hvað, 80 kg mann á sig á fullri ferði, sko. Það er ekki þægilegt, sko. Nei, það er ekki kósi, sko. Nei. Framara hérna þremur yfir, geta sett í fjögur. Já. Það enda læti í húsinu og ég vona að það sé ekkert alvarlegt hérna hjá Gísla. Nei. Hann lykkinn maður í þessu haukaliði. Já, alvöru playmaker. Já, ég góður að fá mann í sig og losa og... Nei, komin að fætur. Já, já, öll súkan klappar. Já, flott að sjá. En hann verðist vera illt í haustu. Já, kemur út að hérna. Bóas að koma inn á í staðan fyrir hann. Já. Við þurfum bara geta, við þurfum ekki að spila tónlist. Stúkan bara. Já, já, stúkan. Stúkan að halda við stemmingunni, sko. Já, já. Gísli virðist kvali. Þetta leiðilegt að sjá. Þetta leiðilegt að sjá. Þetta er hausinn, sko. Þetta kom ekki meira en á. Hann, hann er erfiðleikur með að labba beint, sko. Það er greið strákurinn. Já, leikur hættur áfram. Hann síðast leikur þetta yngri flokkum fyrir fyrir Hauka. Kari kallar á afturendingu. Og Kerry. Kerry skorar. 32-28. Spurning hvort að kjallar okkar heyrti þið á þegar við talaði um að þetta að vera bránum. Persónulega. Já, það er sínist að sko. Bóas á miðinni. Framara. Kemur á. Bóas. Birgir. Hæja. Já. Já. Róa niður. Tíka eina Jóns tíku leikli þetta. Já. Já. Já, já. Er þetta einar það? Jú, þetta einar. Það flott. Það eru 11 mínútur og 10 sekundur eftir hérna í framhúsinu í Úlfarsókal. Framararnir fjórum yfir. Framararnir fjórum yfir. Já. Gísli kominn á bekkinn. Já, hann kominn þangað. Einhver... Ég vona bara að hann fari skynsamlega, sko. Já. Ef hann rangaður eða eitthvað, sko, þá bara á hann að vera út á. Já. Bara heilsuna heilsuna vegna sko. Hann virðist að koma aftur inn á síðsmér. Já ja, hann ætlar að spila síðsmér. Hann er það er bara þeirra mynda. Já ja, þetta er öll þeirra mynda. Hann er íþróttum að vera sjúkraþjálfarinn er að fara vel yfir þetta. Það er högg hérna á hægra hægri svona augabrún. Já, eftir ofan. Svoleiðis, já. Óþægilegt svæði sko. Það var svona test hérna að gera það á honum. Við skoðum hérna markaskorarana núna. Þrír markahæstu í fram, það Eiður með 6, Eli 6 og síðan Reynir með 8. Sjúkraþjálfarinn er búinn að klíra hann, alls konar testgerð, já. Fylgja putta hérna og sjá hvernig hann sé ekki góður. En spurningin, má hann koma innan núna? Já, þetta gerst þetta vörð, sko, en spurningin hvort það þessi sama regla. Já, sóknir, það gildir það í yngri flokum. Jú, það gildir ekki, það gildir bara ekki í yngri flokum, sko. Gildir ekki yngri flokum? Nei, það bara meistara. Þannig að Gísli kom aftur inn á. Já, það gott að sjá. Já, já. Markahæstir í haukum, það Birgir með 7, Össur og Ásgeir með 6. Því, Ásgeir, einn að þérna línni bara. Já. Og Breki við erum. Breki við Breikir með svak, báðið margum með svakalega vöstur hérna. Já, þeir eru Þeir eru ekki búin að verja allt og mikið en þeir eru verja, það eru að taka flotta bolta. Já, styrnir vöstur. Aftan í hana. Það sleppu það. Það sleppu við tistinn. Tindu kemur út af, Tindu kemur aftur hérna á, vörnina. Já, hann kemur varnalina. Já. Fínt hérna. Teddy kom í hótnið aftur. Já. Arthur kemur þá vinskiptuna. Er það ekki? Jú, jú. Siggi. Ég að taka, ég tekur einu umferð. Já, já. Arthur og Kjartan tveir fyrir utan. Arthur kemur á. Varir þarna, já. Ekki flutað. Vel varir. Vara. Erfitt skot. Já. Framarar fjórum yfir. Haukur getur mingat í þrjú. Já. 10 mínútur eftir. Já. Gísli í örskoðina, hann komið með eitt mark bara í leik. Hann samt búin að vera Hann er búin að draga menn í sig og opna fyrir aðra, sko. Það er mjög góð sóknilega, sko. Hún svo kannski að startla hann í sína ekki. Össur, Birgir. Birgir. Það rosan yfir Össur og byrja hótt. Siggi inn. Falleg stúk þetta. Feikar, feikar þær og vippar hann við drega. Það er mjög vel gert, sko. Mjög vel gert. Já.
Arthur Urðu. Góð fynda og þetta skorar hann. Frábært þetta Arthur. Já, virkilega góð. Gísli hópa hinn áttina. Já. 33 Þetta það sem þekktu fyrir bara. Þetta það sem Arthur þekktu fyrir bara. Já, hann góður í þessu. Já. Mjög vel gert hjá Arthuri. Fjögur mörk aftur. Birkir kemur inn á miðju. Sækir á Danna. Á Gísla. Urðu maður. Gísli úr skemmu sín. Já. Arthur segist þér alveg sæklega svona. Já, já. Hann var ekki látt frá 5 mítur maður. Alltaf gaman þegar menn brjóta á og beint upp með hendur, sko, sína sæklega sér. Finna áskerðan og... Jöp, jeti inn aftur maður. Vá, wow, fyrir það varst þarna hjá Breka. Já, stífur á mótunum og loka bara á þetta. Arthur kemur á bara. Breitt. Já, róa niður, þetta er boltan. Hægir á, já. Gott, gott. Klókt er þetta hannum. Já, framar þurfa að spila klókt núna, fjórumöndum yfir. Já. Og 8.5 minn eftir kemur á, klippir Arthur Arthur gegn, rýmaður Þetta hittur að vera víti Þetta víti, hafa boltið andlutegan Ari Tignus Rýfið aftan í Arthurna Þetta eru allan að tvær mínútur Þetta eru víti finnst mér Þetta eru allan að tvær mínútur, það eru vasan, það eru aukt Já, það eru aukt á Gíslan Já, hann fer beint aftur hendurna þegar hann skjóta Gísli komin í hlýi og það er ekki vegna meðsla Já, Rífar hann aftur Arthur, víti fast skot sem Ari Tignus væri í andlutið á svona er... Já, þetta er ekki þægilegt Nei, þetta er vont sko Já Reynir fyrir að punktið Ég vona bara að síla í með hann Já Það er ekki, já, leiðilegt fyrir Gísla að enda síðasta yngri flokka leik sem fyrir hauka með rauðu spjaldi Já En svo sem alveg rétt Já, já, þetta bara að hafa réttu dómur. Reynir getur sett það í 5 hérna, þegar það eru 8 og hálf eftir. Já. Ari Tignus virðist vera góður. Hann heldur áfram. Og við erum hann. Og við erum boltan. Og við erum í törn. Andur þá hans 7. bolti. Já. Haukarnir róa niður bara. Skiljanlegt svo sem. Ari, já, hann virðist ekki vera alveg góður, sko. Haukar sækja þá. Já. Fjarnar kominur. Össur kemur á. Össur. Bóas. Birgir. Birgir utanverð. Breitt og fín vörð hennar í Arthuri. Flottur. Það líkast þið sem fínt að Haukar vilja svona líka, sko. Já. Þeir eru að vinna sér í tíma, erum hann í færi. Já. Össur í ára á sá, reyni. Við varði á breyka, fríkast. Gísli virðist þetta ekki vera góður, hann er til hlýða með kælabóka á höfðinu. Já, þarna. Bóas, erðu. Tæpir þarna. Já, þeir vilja tvígri með þetta, það var ekki tvígri, hann tripla ekki. Hendur er uppi. Já, tími bara. Tími framarar hæja bara, já, er einu fleiri. 40 sek. Nýta sér það. Já. Spurningum þetta framarar ná við að nýta sér einu fleiri, svona, hérna, yfirtölu, alltaf einu sinni. Ég held að framarar hafa ekki að unni kafla einu fleiri hingað til leikur, sko. Báðir leikir, báðir, hérna, einu fleiri kafla að fara 1-1, sko. Já. Arthur kemur, tvei minnsi stuttur, reynir fyrir fyttuna bara. Keir aftur í tvo vinstri stutta. Arthurinn, einu upp. Hann hoppar bara upp hérna, skorar. 34-29. Fimm marka munur, það messum við verið. Framarar kominu með eina hendi á byggarinn, mætti segja það. Eitt puta að það. Þeir hafðu sinni meginn höndu. Já. Það er það þannig. Ari kemur út af. Þetta er brott í sinn. Já. Nei, hún er búin. Hún er búin. Þeir koma í 7-6. Það var einu fleiri. Spurningunni, hvernig fram sportna við því? Já. Hann fer Bóas inn á línuna. Já. Össur kominn á miðina. Siggi kominn á miðina. Siggi, já. Kemur með, Össur hægra, Össur vinstra meðinn. Finnur línuna snyrtileg sending, maður. Wow. Snyrtileg sending. Fljótt er að skipta. Verulega góð sending hana. Já. Já, smá öðruvísi vörnina hjá haukunum. Já.
Andri fann að koma inn í tvistinn. Ég vilja svo meiri hraða á móti Arthur sko. Já. Þeir taka bara reyni bókstala úr umferð og mæta síðan Kjarra og Arthur framalega. Já, Birkir sko Birkir og Ásgeir eru báðir náttúrulega svona stærri menn sko. Já. Og það bara líka sem þær maður á móti Arthur, það mjög erfitt að varja sig. Já, það, sko. Líka hann það er alltaf neðar og gert að fara í andliti og svona mikið traði hérna. Þannig að þeir sitja mann af sömu stærð á móti honum. Já, það er skemmtilegt að sjá hvernig er að reyna að leysa þetta. Já. Ásgeir kom bara í hornið hérna. Smá róliheit. Aðeins meira róliheit en allavega í þrýstinu. Já. Reynir. Kemur á Danna. Danni hótt, vel spila á Danna og vel spila á frömmurum, halda því marka fóristinni. Já, 35-30. Hörru, já, smá eitthvað. Halda áfram að vera, 7-6. Já, virkaði vel síðast, þannig stoppa ekki. Ari virðist ennþá vera eitthvað smá þjáður eftir höfuðhöggi, sko. Já. Birgir, já, skorar. Tetti skýtur. Marki komt og Tetti skorar. Tetti skorar. Allt og hægt henni á haugum. Já. Klókt af frömmurinnum. Já. Það er mjög málið sko, þegar það kemur svona fljótt skot, þegar svona lítið build up, þá er svo erfitt að fara að skipta sko, því að þú skiptir þegar þú býst við skotið. Hortamennin eru ekki klárir í að bakka strax sko. Þú býst ekkert við skotinu svona fljótt sko. Klókt hjá Tetti að vera fljótur á miðju og taka þetta. Já, Össur utanvert, snýra, Bryggjavir. Framan átt frágandi. Vel væri að breyka á Arthur. Já, já. Róa niður bara. Bryggjum bara flottir í sinnalunum. Já, búin að vera fínt í leiknum sko. Já. Þannig sko að þrettandi verði bolti og halda áfram, taka reyni úr umferðina. Þannig kemur út. Arthur. Vel spilað. Og Danni skorar. 37-31. 6 marka munur framara. Nú er þetta erfitt fyrir Hauka. Já. Það eru 4-10 eftir. Já. Þeir halda áfram 7-6. Birgir með góða sendingu og Össur skorar. Bolti gerst allt og auðvelda yfir. Já, hvernig tjekka hvort skotið sé í laustan. Ari tilbúin hana. Ari komin markið. Halda sama kerfi. Andri Fannar á móti Arthóri. Hraði á móti hraða. Kari. Það að spila reyni hann inn í þetta. Úr þú maður. Höndin uppi. Harpísa að færast fyrir Arthóra hana. Hendi komin upp. Já, tím, boltin að draum. Hauka keyri upp. Og kæra nærum aftur. Já, innkast. Já, stýrðu lína, þetta er áreitur dómur. Hörðu, Dannar ítt eitthvað. Hauka er að drífa sig. 37-32, 3-10 eftir. Allt hægt. Já. Halda 7-6. Siggi upp. Já, flott fríkast. Góð vörn hjá Danna. Danni kom fyrir fram að hana. Það trubbaði góð. Vil losa. Inn. Já, vel stútt af. Gott skot hérna hjá. Framarar er að spila. Sko, vörn ámdi 7-6 með mann fyrir fram að sem er óhefnbundið. Já, það er mjög óhefnbundið. Herri, haukarnir ítla bara upp í mara mann. Fjörn mörg og það er þrjú. Kjarri með pláss á undan, á, setur hann nær. Skora þarna. 38-33. Vel gert í kjartanni. Haukar keyra, halda 7-6. Halda 7-6 og halda 5-1. Já. Birgir kemur á. Siggi. Þrýkast. Á, rétt. Hár rétt, Lómur. 2-10. Fimmur. Haukar eru aðeins að drífa sérna. Birgir, niður í hót. Niður í hót og hann missi boltan. Engin í marki, Bryggi. Þetta var lélegt skotið að brega. Já, virkilega. Siggi bara tekur hann. Keira, Össur. Reyni lýst þetta aftur. Reyni hann aftur, nei, núna róar hann. Núna róar hann bara. Þó sem sé engin marki. Það var nægjum tíu með engin marki að vissi alveg. Róa þess að. Framara hérna fimmörkum yfir, þegar það er ein og hálfmynd eftir. Max kemur inn auðvitað fyrir Kjara. Já, Arthur, heyrðu. Það er clean, þetta er boltinn sér dómarinn. Bolti bara. Hauka boltan. Össur í gegn, skorar. Framarar ansi rólegir hérna, spurning bara
hendi fyrir glæða fljótt að koma upp. Já, þetta ekki. Það bara að spila með henni. Reyni bara með plássuna. Dripplar í gegn og skorar. 39-34. Hans 10. mark í dag. Andri kerir upp. Ruðningur á Andra. Fimm öxlur undir sér. Mínút eftir, fimm örg. Þetta kom í hús hjá framörum. Sænski, þú tekur hérna síðustu í mínútuna. Já, ég þarf að skjóta niður. Virkilega flottur handboltaleikur í dag og bara bæði liða að spila góðan handbolta. Bara skemmtilegt að sjá svona mikinn hraða, mikið af mörgum, 40-34. Dýrt fyrir haukana að missa Gísla út af hennan þegar kortir eftir. En skemmtilegur handboltaleikur engu að síður. Framarar byrjar að syngja. Max með skoti, fær brotið. Það var þetta bara búið. Til hamingju framarar með að vera Íslandsmeistarar í þriðja flokki Karla hérna 2023. Skiljanlega haukar svektir að missa af þessu en flottur handbóltaleikur hjá þeim. Skemmtilegt að horfa á handbóltann í 60 mínútur og bara takk fyrir okkur. Ég, Aron og Siggi vorum að lýsa leiknum og þökkum kærlega fyrir okkur í dag. Bless, bless.